Jambo mashabiki zangu wa Kiliba, napenda kuwasalimia na kuwaletea zawadi nono sana. Kwa majina wanaitwa Kaputo Kibola. Kwa wale watu wenyewe wanatufuata sana, naweza ingia hata kwa mtandao yoyote tu, naweza tufuata. Unaweza andika Kiliba kwanza, mwisho naandika TV, maana hapo utatupata sana. Na ukishapenda kama uko na kazi ya kufanyia publicity, tuko tayari sana. Utaandika kidogo Kiliba kwanza, unaandika TV, maana hapo utatupata penye tuko, tutapita naenda correct. Kuba laba muyuva kuluga ya Kifuliro na baletereza waji nyisha bwenene yano hamwitu hakiriba kumazina ni mwagalibwa Kaputo Kibola nikubinga mdoza bwenene batamumba lakini naisha kasasi. Iza waji na baletera nyisha bwenene wanga bero mtuloza wanga yandika ikiriba kwanza unayandika TV, manake yako mtandao gogoshuka tupata bwenene nari wanga bero kwecha kazika ukagire publicity ibabiki unayandike naho Kiliba ikiriba TV, manake ugamo watupata kongo bwenene ku mashabiki bitu abalingambo n'ingambo abahulusiri n'abalimbuka mwana umwinyi wa Kiliba ni wasimo kuba menyesi na yasuka aija sasa no muliro. Ona mashabiki tuko juu tuli hambere nakuya na kasi nogaitega hambere ngalengi mgonga Kibolo yo.